Mauliate ma nang di hita di partingkian on, di manogot ni ari on. Boru hasian, di ari sadari on, naeng paborhaton nami ma ho, i ma na naeng tu simatuam. Alani boru tangiang nami, hami saluhutna, ho ma ibotom angka partuam. On ma dengke sahat dengke tio. Sai dipasahat Tuhanta ma hagabeon tu joloan ni ari on, jala tio ma mual inumonmu da boru da. Dia minum ma. Senyum, harus senyum. Lama dulu ini. Terus. Betul, Mas Vita. Apa? Jadi hami na laos parsulionta di manogot ni ari on, di roha nami, andorang so taluti jolo marsipanganon ma hita, raja nami. Alai andorang so tusi roha nami unang hulahula kan muse, jolo pasahat hami ma jolo raja nami. Na uli, na uli, na uli. Nah, betul ma hita, di ma pasahaton raja nami. Di hita, di hamuna hulahula nami, raja nami, raja bolon, dison di manogot ni ari on, ro hami mandapothon hamuna tu tonga ni bagasta na marampang na martua sitonga pangisina on. I ma di na naeng ulaonta hita raja nami, di na mambuha na uli, buha ni na denggan sian Amanta na martua Debata, naeng borhat ma hita tu bagas joro ni Tuhanta, sian tonga ni bagas manguduhon tu bagas joro ni Tuhanta. Alani raja nami, dison adong huboan hami dalan nami pasangaponmu raja nami, sipanganon na so sadia, juhut na marsaudara raja nami, asa sititi ma sipompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe sipanganon na boi hupatupa hami manogot ni ari na masibuabua hita, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Horas ma hita saluhutna, botima. Jalan, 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 jalan. Di hamu boru nami. Sipanganon. Ro ma hami raja nami, manogu parumaen nami, asa rap dohot hami marsiadopan-adopan dohot hamu raja ni hulahula nami. Andorang so borhat hita tu bagas joro ni Tuhanta. Borhat ma, borhat, borhat. Uli amangboru, togu ma parumaenmuna. Ayo, udah ditarik. Jangan nangis kau. Kami nama bertengah borhat baru na sama-sama. Puji jala hupasangap hami ma goarmu ale Amang na sun basa. Hupakelehon hami do denggan ni basam di panogunoguonmu tu hami ganup marsadasada. Debata Jahowa, on ma hami angka naposom. Paborhathon nami ma anak dohot boru ni huriami tu bagas huriam, tu bagas joromi. I ma ale Tuhan rencana nami, na naeng manjalo pasupasu parbogason, parsaripeon boru nami dohot anak nami. Debata Jahowa, rencana nami, sai anggiat mardalan dohot denggan di bagasan asi dohot holong ni roham. Debata Jahowa, pardosa na gok, asa tama ma di hami dalan manjalo pasupasu. Holan marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Amin. Ias tarsongon kapas i, Ho Ia